pays, quel jour, quelle saison! Oh, mais je suis étourdi. Monsieur, comme une bombe, je tombe de la lune. Ah ça, monsieur, j'en tombe. Oui, oui, j'en suis tombé. Mais pensez-vous que je mens? Et je n'en suis pas tombé métaphoriquement, car il y a 100 ans, ou bien une minute, j'ignore tout à fait ce que dura ma chute. J'étais dans cette boule à couleur de safran. Oh, mais ce n'est pas possible. Où suis-je? Soyez franc, ne me déguisez rien. Dans quel lieu, en quel site viens-je de choir, monsieur, comme un aérolite? Morbleu, tout en chiant, je n'ai pu faire choix de mon point d'arrivée, et j'ignore où je choix. Est-ce dans une lune, ou bien dans une terre que vient de m'entraîner le poids de mon poster? Et je vous dis que... Oh, c'est donc ici que je retombe. Et j'arrive, excusez-moi, par la dernière trombe. Je suis un peu couvert d'éther. J'ai voyagé. J'ai les yeux tout remplis de poudre d'astre. J'ai aux éperons encore quelques poils de planète. Tenez, sur mon pourpoint, un cheveu de comète. Dans mon mollet, madame, je rapporte une dent de la grande ours. Et comme en frôlant le trident, je voulais éviter une de ces 3 lances, je suis allé tomber assis dans les balances, dont l'aiguille à présent là-haut marque mon poids. Si vous serriez mon nez, monsieur, entre vos doigts, il jaillirait du lait. Hein? Du lait? De la voix lactée? Ah, par l'enfer! C'est le ciel qui m'envoie! Ah non! Croiriez-vous, je viens de le voir en tombant, que Sirius, la nuit, s'affuble d'un turban. L'autre ours est trop petite encore pour qu'elle morde. J'ai traversé la lyre en cassant une corde. Mais je compte en un livre écrire tout ceci, et les étoiles d'or qu'ont mon manteau roussi, je viens de rapporter à mes périls et risques, quand on l'imprimera, serviront d'astérisque. De vos sourires, vos yeux, vous, je vous vois venir, hein. Monsieur, vous voudriez de ma bouche tenir comment la lune est faite, et si quelqu'un habite dans la rotondité de cette cucurbite. Non. Vous voulez savoir comment j'y suis monté? Ce fut par un moyen que j'avais inventé. Je suis fou, je n'ai pas refait l'aigle stupide de Régiomontanus, ni le pigeon timide d'Achitias. Je suis fou, mais un fou savant. Non, je n'imitais rien de ce qu'on fit avant. Je pouvais, mettant mon corps nu comme un cierge, le caparaçonné de fioles de cristal, toute pleine des pleurs d'un ciel matutinal, et ma personne alors au soleil exposée, l'astre l'aurait humé en humant la rosée. Tiens, oui, cela fait 1. Et je pouvais encore, pour prendre mon essor, faire engouffrer du vent, pour prendre mon essor, en raréfiant l'air dans un coffre de cèdre par des miroirs ardents mis en icosaèdre. 2. Ou bien, machiniste autant qu'artificier, sur une sauterelle aux détentes d'acier, me faire, par des feux successifs de salpêtre, lancer dans les prés bleus où les astres vont paître. 3. Puisque la fumée a tendance à monter, ensoufflée dans un globe assez pour m'emporter. 4. Puisque Phébé, quand son acte est le moindre, aime sucer au bœuf votre moelle, m'en oindre. 5. Enfin, me plaçant sur un plateau de fer, prendre un morceau d'aimant et le lancer en l'air. Ça, c'est un bon moyen. Le fer se précipite, aussitôt que l'aimant s'envole, à sa poursuite. On relance l'aimant bien vite, et qu'à des vis, on peut monter ainsi indéfiniment. 6. Et voilà 6 moyens excellents. Quel système ai-je choisi des 6, monsieur? Un 7e. Eh bien, vous devinez? Hein?
À l'heure où l'onde par la lune est attirée, je me mis sur le sable, après un bain de mer. Et la tête partant la première, mon cher, car surtout les cheveux gardent l'eau dans leurs franges, je m'enlevai dans l'air. Droit, tout droit, comme un ange. Je montais, doucement, sans effort. Quand je sentis un choc, alors, Le quart d'heure est passé, amis, je vous délivre. Ah. Voyez, vous n'êtes point ivre. Deux amoureux, appelés Sylvain et Caro, qui viennent à l'instant d'échanger leur anneau.